warahmatullahi wabarakatuhu. Bútore manúic loi zodi duniyai loi lobi goré de manúic loi zodi mili ek hotá mili zodi tará kamin goittó óri, kélaitó óri cúndor gorí dunú zon, dunú party mili ek hotá mili. Añára honikka social media mazé matá no bati cúdu kéla saitam de. Añára Rohingya ttú kuddúr expert asé, kuddúr takot asé. Takot estemal goríbo de decót, ya, ki nam go, Mog bagire de Bormar hókumot loi, demak estemal goríbo de bidecót. Añára mazót cúdu kéla saitam de, i Mog kuddúrot za, Borma kuddúrot za. Yián añára perecani cúru, tará dunú ek hotá no aiyé de yián, ar kissú no. Añára Suleiman sáb ókkol añára baf diya ducmon no, Tungin ókkol añára ma diya ducmon no. Beggín Rohingya, hítare óde Rohingya loi sukor fani félai de añára dekír. Añára Rohingya duk fai de yián taráttu gom lage de no. Tará ze boyan ókkol der, ze device ókkol Mogor loge, English or mazé, Burmese or mazé, Bormar loge, bare nengra oinno maincór loge zikká kuwa fore tará fight gore de tará. Kintu utará decór bútore takot estemal gore de tará. Mog aiyók, Borma aiyók, ze hono zalem party aiyók, loi sure buli hoi. Macállah, dunú party zar zar zagar mazé expert. But dunú party mazé mil milan nai de. Yián dile social media mazé kissú baijja bari há de, baijja bari há de. Koume banai di fare, tará support no gorónor karon, zodi maincór mata fore de, ar noile matibar hono dorkar nai. Ehón ete zodi tará dunú bútore ar baire, bútore ki hor, utaráttu hoi fara foribo. Baire ki hor, bútore walattú hoi fara foribo. Añára baire zodi social media t así, tará hoi no farile hono osubida nai. Ki tará join tákile, second e hobor second, dine hobor dine. Tóile mamela mumkin kam kuddúr mumkin uzaibo hoi de yián añára Rohingya zati dekkúm de. Añára beggúne dua goijjum de, hítara dunú party kene milibo. Self defense goríya de, lobi goríya. Kucíc goijjum de beggún milai dibolla. Mastor Nur Salam, Daktor Yunus, hítara fúnottu boi zar, hín bad dibilo. Ehón juan party zin urer, aijja asé, time asé, acar bútore asé, hínoré konsulotor milai diya de, buz biyasana di, ek gorí duwa dibo, híyano kucíc goró. Tóile añára ken sai faijjum, Mog Borma loi. Macállah, Suleiman tará ek ek Bormis, Nezar Tungin tará, Borma ókkol juab di no fare. Dekí di no, añára media ókkol sual gore de, itara ze juab ókkol de, utara juab. Híyanoré kari sual goribar hono takot no táke Bormar media ókkolottu. Kiddur expert, añára hín. Kintu nosib hóraf. Bútore baire ek nai. Híyan zoriya añára social media mazé hono mati mati ete ki nam go, kene ikká mata fore, kene ukká mata fore, kene gan ga fore, kene tarana bana fore, time feli diya fore, ei niki de. Ar noile, wallahi kissú gan fore, cúdu kel saitam de. Bútore party, bairor party, dunú ek tákile kam hén uza de. Hono ek party zoriya hono no óibo. Are hén sai di rono ziyan kori hén. Mumkin tará ek óibolla buli beggúne dua goijjum, kucíc goijjum. Mamela iddur zehón giyé, tamam duniya beci azar tor maincé buzi faijje de ki, Rohingyar fore koto zulum óiye de yián, kondilla óiye de yián, genocide óiye de no. Ehón zitara Gambiyar team e boyan goijje, iddur mamela maincé buzi feli faijje. Baki mamela salai loi zaibolla añára akol gorí. Añára fuzurti saba hondin dola musolman muluk asé. Alhamdulillah. Te hítarattu lobi goitte kissú akole komzur óile, oinno musolman mamlaka ze siyasot dan asé, tarattu tara rai mocuwara loibo. Utara bútottu zettú luwa fore, tara bútor maincé hí lainor maze zere zere kam gore, mane hínottú tara loibo. Ken Arkan azad no, ken Arkanor maze hók no fa, Rohingya. Kuwal hóraf ói giyé de bútore baire ek hotá nai de híyan. Allah khair gorouk, beggúne dua goijjum, tara ek ói faribolla. Añára to social media mazé ar mata no foribo. Cúdu fúinnom de, kel saiyum de. Aijja bútore farle, bairor farle zodi ek táito, añára Amir sáb ore ziyól hóraf goitto de. Añára Amir sáb ore ziyól kiyólla hóraf de. Tuáñra añára beggúne buzí fari de. Zodi bairor bútore ek táito Amir sáb ore ziyól tha foitto ne, eto de kono surot gorí, surot gorí na, bella kuzur no goitto ne. Nohá gorer. Iín óilde perecani, etolla koumor matá ek ek lori zagói de, ítara boyan tákkun húni, etolla. Ek ek boyan tákkun húnile kúci lage, ar ek boyan tákkun húnile matá lori zagói. Etolla beggúne dua goijjum, tara kene dunu ek óibo. Kene Rohingya loi ítara e furer, utara e furer, utara janle furer de, ítara gale furer de. Utara jane furer de. He tolla bili mui zaddi filim diya. Tolla bili mui sina lagai dim diya. Ai guli mara hengoi. Hendela sina lagai dim de. Kallai, i Rohingyar lai. Ar ítara hoór de ki, i Rohingyar lai bili gale ziddu mara ore hiddu matim de. Jane fura no dim. Tóile ítara maze forok. Kintu duniyabi levelor maze kamagi ítarare lage, no lage diyan no. Kiyó thík kiyó kom no. To dunu ware kengori ek gori di faijjum. Ami sob fore kengori sore faribo. Tóile híba tara ham no óibo de. Yián kucicor maze laibolla buli, onora meherbani gori, hínor loge murubbi ókkol loi mili zuli kissú hotá hoi fare no. Mottú ekká sindorito mone hoódde manúic ín tui no sino hoódde ba hísabe. Biyar dibi albasele maf gorí diba diri. Ín Cangmai yó no, Mog ó no, Bangali yó no, Rohingyar moto lar. Pakka yó no, Rohingyar moto lar hoila diba. Toi hí hísabe añí ettú sinda mone dito hoódde, zehón no sinor, ínore hoibo de, ar nodir maze zargua, Rohingya bacár maze zargua ekkúa no ho, alfaz, héen hoibo de. Kiyá héen hoile añí tuáñre buzái. Zargua hare hoó de? Zar baf thík nai. Insánor nosol sabet ó de bafottún, háiwanor nosol sabet ó de maattún. Toi zar baf thík nai, tare hoó de Rohingya bacár maze zargua, ar ui maze hoó de waladu zena, zenar gua. Tóu gyanir durot. Añára Arobir maze así, Arobir decót así, Arobir lugot ókkol foijjí, beggúne zane, aksoriyot maincé zane, wal khaila wal bighala wal hamira. Tinnúa alfaz. Ki de? Wal khail wal bighal wal hamir. Khail hoó de gúrare, bighal hoó de hoccórore, hamir hoó de gadare. Ín añárar ustad ókkole zendilla buzé, endilla buzé. Toi ehón añára fus goillám. Hoó de gúra to dekkí sinir. Gadare yó dekkí ar de sinir. Lofza bighal ziba uggúa hora, ziba bogol hoó Arobir maze, bogolor joma bighal. Iba hare hoó de ustadji? Hoó de iba ubare hoó, gada de gúra loi miliya de mazottu zi uggúa foida óibo, híbare hoó de hoccór. Urdur maze hoccór hoó, Arobir maze bighal hoó. Enkori añárar buzán diyé. Kintu e zabotor maze bout bosór Arobor decór maze así de, bogolor cokol añí no dekí, no siní. Kintu kitabot faiyí. Kuran alfazottú torjuma gorí diyé faiyí, hoccór. Hoccór hoó de uba, ziba gada de gúra tin miliya de mazottu niyele de, híbare hoó de hoccór. Tóile tuáñra honikka zodi hoccór dekkó óile, hoccór cokol hondilla ekka sura ekka tuli diyo. Añí no dekí. Tóile yá yó, i hular de u hulottún mili zuliya de zin mazottu foida óiye, ín hoccór. Honnín? Ína. Zine trek bebsa gorer ehón bortomane, koume idún guzri bade, idún mana gori bade, tarfore no maner, nizor foisar lobbiye, to inore ki hoibo de? Inore Rohingya bacár maze hoile zargua hoibo, Urdu bacár maze hoile hoccór hoibo, Arobi bacár maze hoile bogol hoibo de. Híyattu ar añí ar no sinir. Tui no sino hoó de sirai dile muktasaror maze. Óine no, añár hotá ekka muwazana gori so. To inore ki Rohingya, pakka Rohingya hoiba? To duk faidde ki loi? Ukule dile mottón Bormaye hoór ar óra añáre Bangali. Annokta, anikka. Tinnúa cobdo yá ki hoór de? Bangali, annokta, anikka. Kiyólla hoór de? Ikulottú giyé héen hoór de wa. Tóile ukular de ikul loi mili zuli ar de za kissú foida óiye, Beggúnore itará ki hoito saádde, anna ussa. Iínolla bóli duk faidde hóccar ókkolor karone. Etolla iínore Ruáingga bácar mazé ki hoibo de, hoilé zargua hoibo de. Yián hoito saádde. Kiyá no há buzer. Zargua fúanottú na baf nai de, hétolla hítar fisé imamoti somot jaiz nai hoór, córiyotor mazé. Waladu zena, hítar fisé imamoti somot jaiz nai hoór. Iín musolman no ne. Iín pakka Ruáingga no ne. No de óibo de hé no ne. Óile há no buzer. Etolla añí baiththá gorí añí sinno dilam. Iínore hoibo de bogol. Arekkán hoito, arekkán no hoito. Bormalla idún tiañ semmek goijjá asé. Zi zatiye dese Ruáinggare tairongsa diba talla bili iína. Híyan hoi zodi corot diya diya zodi hoito, aró ekka gom no laito. Kiyólla Moge hoibo de ki añára ditam, Bormaye hoibo de ki añára diyum. Ar no diyó no fariba, tuáñrar kes, jenosaidor kes soler. Iín tairongsa uore de, iín kanun Bortaniya fele beggín asé. Tuáñra itarare zulum gorí de jenosaid goijjó de, tarik loi beggín malumat óiye, ehón ar honó mikká dóni nai. Tuáñrare añárar modot goijjum, tuáñrar decor beci nuksan óiye, PDM, CDM, hár state or mazé ki nam hoó, hátiyar dóriya party ókkole duk for, iín beggín cánni fa dikkán. Tuáñra zitá niki Ruáinggare Ruáingga buli hoi kobul goríba, 35 zate hot asé hot de ere 36 gorí zitará mani loiba, hítarare tiañ beggín modot goijjum diya, decot mazé kamot lagaibólla buli. Hé, hot aró ekka cúndor óito malla no, aró ekka gom laito diya. Alhamdulillah.